Hello, tunia Kuki channel a isei diu ahile Photoshop iti kijah ham ti hi halcha na sei u hitin, aban ban a in sei diu ahi in na. Tools ho jong iti kijah ham ahilou ahile, ipi a kimang ham, ahoilai chu mi ahoilai a, iti bol ding ham ti ho jong ibol diu ahi in. Hiche na dinga chu hiche Photoshop ahi in, Photoshop CC ahi in, Photoshop adang dang jong aum in na. Photoshop 7 jong aum in, Photoshop CS3, CS2, CS5, CS6 aum in. Ahinla hiche va ken kajah pen hi ahi ahile Photoshop CC 2015 a pen ahi in, hiche ana veu hitin iti kijah ham ti na. Hiche ahi in Photoshop chu, hiche va kona hi, lim ho iti angou ho jong kivomsah a, avom ho jong kingousah a ahilou ahile, photo background ho ahilou le mi lim ho iti kilheh ham ti ho na. Hiche hong isei diu ahi in, hiche lai ahi ahile tools akiti in, hiche lai tools ahi in, hiche lai a kona hi, hiche ho mangcha hi thil isem diu ahi in, hiche lai na click ngai le double line a um ding, hitai na click ngai le line khat a um ding ahi na. Hiche ahi in, aban le hiche va file athah hon na dinga chu file a meh ding ahi in, aban le new, hiche va new a che ding, hiche lai a hi na nop ngai le, na project min ipi pen ham na. Photo na sem nom ngai le photo na jit thei ahi na. Hitai photo na jit ding aban le, hiche va a size, na dei jat jat na lhen thei ahi in, passport semna jong kijang ahilou a lim editing ho na, ho a jong kijang ahi in hiche Photoshop hi, tunia isei diu ahi, tunia hi ibol diu ahi ahile, hiche landscape, A4 size a na bol u hitin na. Aban le hiche va hi ve kit leu hen. Hiche a resolution ahi in, resolution sangtah jong angai pon 150 koi u hitin, 150 koi u hitin, aban le hiche va hi a bit, 32 um in, 16 a um in, aban le 8 bit a um in, tunia hi medium a ibol diu ahi na, medium a ibol diu ahi in, hijeh chun 16 select u hitin, hiche va hi, CMYK a um in, aban le lab color a um in, grayscale a um in, bitmap a um in, bitmap kiti pen hi ahile, hiche photo achat thei ho na, hiche ho kibolna khu ahi in, ahinla tunia hi RGB a bol u hitin, RGB select u hitin, a background hi na dei ahile transparent jong na select thei, na nop ngai le, background color jong na dei dei na select thei, ahinla tunia hi white bol u hitin, aban le hiche ho hi, na nop ngai le na khel thei ahi in, ahinla hiche, ima bol da phot u hitin, aban le hiche lai OK hi click ding ahi. OK, click jou teng le, hiche va file hitai hung kihong in tin, hiche ahung kihon jou teng le, hiche background ahi in na, hiche lock ahi in. A background min jong na lheh nom ngai le, hiche va na lheh ding. Aban le hiche lock jong hi na hon nom ngai le, hiche va OK na meh ngai le, hiche va kilheh jeng ding ahi. Hiche va na ve leu hen, BG background tiu tin na. Background tiu tin, OK meh le hon hiche khu. BG um tan, aban le, hiche va, a lock, chabi lim um pen jong chu um talou ahi. Ahivang a na lock kit nom ngai le, hiche lai chabi na meh a, na lock kit thei ahi na. Hiche chu ahi in, aban le hiche va hi iti lim hin polut ding ham ti jong hi, ga sei kit u hitin. Hiche lai a file a hi meh kit diu ahi in, file a aban le hiche va hi open jong na bol thei, ikhat na neisa um ngai le hiche va open a hi na bol ding ahi in, ahinla import ibol diu ahi jeh chun hiche lai a hi bol u hitin, hiche lai jong na bol thei ahilou ahile hiche lai a, open a kona jong hi na dei dei, picture ho na select a na. Hiche lai picture ho na select a na edit thei ahi in, ahinla idei pen u chu ahile hiche background sunga hi hung lut dinga kidei ahi jeh chun file a hitin hong u hitin, aban le hiche picture select u hitin, aban le, hiche picture hi ana select u hitin. Na, aban le, hitia hi drag lut jeng thei na. Hitia hi, mouse na veilang mouse chu na meh ding, aban le hitia hi nan lah lut ding, aban le hiche lai na lha ding ahi. Na lha teng le hiche lim chu hung um intin, aban le hiche lai hi, hiche pen hi na meh ding. Aban le khat hung um kit in tin, aban le hiche na meh kit ding ahi na. Hitia chu i meh ahile, hiche hi file chu ahi in na, hiche file ho chu ahi in. Aban le hiche pen le, hiche file pen hi le, hiche pen hi i jop diu ahi na. I jop diu ahi in, ahi ahile, hiche a background, hiche jong hi background um ahi. Hiche jong hi background um ahi in, aban le hiche a background ho hi ladoh phot u hitin na. Ladoh phot u hitin, hiche lim hi, hiche va hi i join diu ahi. Hiche chu iti ki join ding ham ti ana veu hitin tunia hi. Hiche lai double click bol le chun, hiche va hi Windows dang khat hung kihong in tin, hiche va kona hi nangin na select ding, na select ding, aban le a background hi i remove diu ahi na. A background remove na dinga chu hiche lai double click na bol ding ahi. Double click ni vei, gangtah a ni vei na meh ding ahi na, gangtah a ni vei na meh ding ahin, na meh jou teng le, na keyboard na control le plus na meh ding ahi. Control plus na meh teng le, zoom tina ahin na. Ahilou ahile hiche va hung hi na la a na. Hiche va kona hung hi hitia hi na drag ngai le, na drag na chan chan chu um jeng ding ahi. Hitia hi ki zoom jeng ding ahi. Hijeh chun, hiche hi het them ngai, hiche shortcut ahi in na. Ahinla keyboard na na ja nom le control plus le minus a. Hiche zoom and zoom in and zoom out na bol thei ahi in. Ipi bola hiche zoom in ka ga bol ham ti ahile, hiche lai a lukhuh jong a kan jeh a chu. Hiche lai a background ki remove ki go hen lang hile, hitia hi direct a ki remove hen lang le a lukhuh jong mang ding ahi jeh a chu. Hiche la dau tin, hiche va hiche pen hi la deu hi na. Hiche pen hi lau hitin. Aban le hitia hi na select ding ahi. Hitia hi na select ding, aban le remove, delete meh ding ahi na. Delete meh jou teng le tua hi adang ho hi akang um behseh talou ahi jeh chun hiche lai select diu. Aban le hiche lai ho khat ki connect na lai in. Control D na meh ahile hitia line a kikai ho chu mang ding tina ahi in. Hiche neo khat, hiche lai a tong kha na lai in. Hiche lai na delete beh u tin. Aban le hiche lai a magic tool kiti pen hi na, magic tool kiti pen hi. Hiche lai a magic tool hi, hiche pen hi select ding, aban le hiche lai na meh ding, delete na meh ding, delete na meh jou teng le zoom out in lang ve le chun ve tang chi ho, a background cheng mang ta na. Ahivang a hiche lai se hi um nalai jeh chun, hiche lai hung click in lang, delete meh in lang, hiche lai hung delete meh in lang. Aban le noi lang a kai suh le hon, hiche lai hung hal khat a um in, hiche hung delete meh u hitin. Anoi lang hi concentrate behseh angai pon ajeh chu, lim khat chu i bel diu ahi na, lim khat chu i bel diu ahi jeh chun. Hitin koi phot u hitin, aban le hiche lai pa chu ana che kit u hitin, hiche pa hung hi a background remove kit u hitin. Hal khat zoom u hitin, hiche delete bol phot u hitin. Oh, hiche lai hi ka sei ma banga chu double click kibol nailou, kikam chabi um jeh a chu, tua hi ipi jeh a hiche chabi ki remove ji ham ti a, hiche ve tang delete meh le chun a lim chu hung doh ve ta. Ama lim na, hiche ho hung doh chu. Hiche ho um louna dinga chu hiche lai double click kibol a, hiche lai okay meh a, aban le delete bol le chun transparent ta chu na. Transparent. Aban le hiche lai meh kit u hitin, hiche hung delete u hitin, hiche hung delete kit u hitin. Aban le hiche va hi che diu, tools a che diu, hiche selection tool hi la diu hi na, move tool hi che na. Hiche pen hi la diu. Aban le hitia hi na drag ding ahi, na veilang mouse chu na meh den ding, hiche lai a na lha ding ahi na. Hiche lai lha ding, aban le okay. Hiche ho hi delete thei ta. Chu hiche na select nga delete jong na meh thei ahilou le. Hiche hi na kai suh a, hiche va hi dustbin lim umna hung na lha thei na. Hitia na lha thei. Aban le khat pa chu che kit u hitin, hiche hung move kit u hitin. Hiche lai che kit u hitin. Hiche va okay. Na. Hitia chu i bol diu ahin, aban le Hiche lim pen hi, hiche va hi koi diu ahi na. Hiche ama lim a hi koi diu ahi. Ahi ding ahile, hiche dinga chu a size a kibah angai na. A size kibahna dinga chu hiche lai show transform control hi click u hitin. Aban le shift na meh ding ahi, shift na meh lou ahile, hiche kai le chun hitia hi jom thei, bem thei ahi jeh chun, shift na meh ahile chun ama size chetna chu nem ding ahi na. Nem ding ahi. Hitia hi bol u hitin, aban le hiche lai na click ding ahi. Hiche lai na click jou teng le, hiche hin hiche langa ve in ahinla, ama hin hiche langa vet ahi jeh chun hiche i hei diu ahi na. Heina dinga chu hiche lai vei khat na click ding, aban le right click ding, aban le flip horizontal na. Horizontal a na bol ahile lang ngat ta sa. Hiche jou teng chule hiche lai na click kit ding, aban le hitia hi adjust i bol diu ahi na. Hitia hi adjust i bol diu. Hitia hi adjust i bol uva ahile, alim hi hoitah a ve le chun, hiche neo nalai chu na. Aneo nalai jeh chun hiche hi halkhat suh neo be u tin, khat pa hi. A size kitoh angai in. Na, aban le okay bol u hitin, hiche hi ana omit phot u hitin, halkhat, hiche omit bol ding hilou, hiche lai opacity suhom u hitin, i vettoh diu ahi na. Vettoh jou teng le, halkhat zoom bol u hitin, hiche akong kah hi i tanlhah diu ahi. I tanlhah diu, akhuti lou ahile, hiche nikhat chu toh kibang lou ding ahi jeh chun, hiche lai select u hitin. Hichea hi ajin toh kakichenna pa chu i delete diu ahi na. Delete bol ding. Aban le hichea hi select bol kit u hitin. Na zoom, na ha zoom chan a chu na picture clear hen lang le, na ha zoom chan a chu detail um ding ahin na. Ahithei chan a zoom bol a, hiche ho hi cut ding ahin, na zoom lou ahile chun na cut khel ding ahi. Tuhin alim khat pa joh hi delete bol kit u hitin, aban le Control D, Control D meh u hitin, hiche pa hi neokhat ahung kikhin suh in, ga move tau tin halcha. Na, hitia hi move u hitin, aban le hiche hi percent, 100% bol kit u hitin, 100% bol leu hen. Hiche lai ga tik leu hen. Tua hi. Na, hitia hi photo ki edit chi ahin. Vele chun, kilou ta. Hitia hi na. Hitia hi na khin nom ahile shift na meh ding, aban le left click na meh ding na. Left click meh le chun na deidei na, na tol thei hi na. Hiche ahin. Hitia hi photo editing kibol chi ahin. Hiche chu tunia, hiche hi Photoshop ma, hiche move tool ahilou le, magic tool ahilou le, hiche va tools hi na, polygon, laser tool, hiche ho mangcha ahi, iti lim ki edit ham ti. Halcha i ga seinau chu hintin, tua patna hi Photoshop aban ban a in jil diu ahin na. Hiche Photoshop hin het nom ahile, nangin jong hiche Kuki channel subscribe kibol le chun, aban ban a hitia hi basic a pat na hoitah a na jil tou ding, aban le na het lou a um ahile, nin kidoh kit thei u hi na, nin kidoh kit thei, anoiya video anoiya comment nan bol uva, hiche dungjuiya chu i kijah tou uva kan hil kit thei ahin, aban le Photoshop hi abul a patna hoitah a na vet nai le, aban ban a in chal diu ahi jeh chun, hiche ho tools tamtah kimang lou jong um nalai na. Hiche ho hi in vet diu ahin, aban le tunia chu hiche lim chom le lim chom iti kijop khom a, kimang ham ti iga seinau hin tin, aban le hiche jong hi iti suhvam a, ahilou le ama iti suhngou a, amai hi iti khel a, eimai koi thei ham ti ho jong in jil tou tou diu ahi na. Hiche chu tunia neocha Photoshop chungchang a iga sei theinau hin tin, Kuki channel subscribe na kibol nailou uva le subscribe kibol le chun, hiche vai online hen lang, offline hen lang, ahilou le software jat jat ho jong hung ki explain nalai ding ahi jeh chun, na subscribe ana kibol lang, aban ban a video na vet nom ahile subscribe na bol jou teng le bell icon khat hung doh in tin, chong chu ana meh le chun, video thah hung ki upload cheng le nangin amu masapen jong nahi ding, aban le hiche va kona chu video khat jong miss lou a, na vet tou jing a, na kijil tou jing thei. Computer class a che a 4000, 5000 ga sen ngai lou a, hiche Kuki channel a kona jong hi kijil thei na. Hiche chu tunia Kuki channel a Photoshop chungchang a neocha iga sei theinau hin tin, tunia Kuki channel ve jouse nabon uvin kakipana kahin phong in ahi.